Hello, everyone. Good evening. Good afternoon, I should rather say. It's great to be back for another Kabbalat Shabbat program. And we brought to you some beautiful new music for this service. And we're starting up with a song that's actually a Yemenite song. It's a Shabbat song, as we did before, a Shabbat table song. It's called Ki Eshmera Shabbat. And please sing along with us. Here we go. סוחפת צדקות דרכים, גם מלדבר בודים וצרכים, עדיבי זכרוניו דברי מלכים, תקה בתורתך תחכמני נננננננ, אותי ליום מיד בינו וביני, אותי יום מיד בינו בו אמצא תמיד נפש לנפשי, הנה לדורי שונתה קדושי, מופת בתת לחם משנה חמישי, קהל יהיה לחכמני ננננננ, אותי ליום מיד בינו ובני, אותי ליום מיד נחבס גולי בכבודי, ותעלל על וויץ ושחרית, נוסף וגם מנחה ויענני נננננ, אותי ליום מיד בינו וביני, אותי לעול מיד בינו וביני נננננ, אותי ליום מיד בינו וביני, אותי ליום מיד בינו וביני. And now I invite you to turn to page 18 in your Sidurim for Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon. Melech, Malachei Amelachim, HaKadosh Baruch Boachem לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון.
מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. רוחם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלאכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. 1, 2, 3, 2, 2, 3. לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ניי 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 I'd like to introduce again our wonderful musicians from the Bet Tikva trio. No particular order. Yitzchak Argaman, Daniel Kovari, and can't remember, was it Richard Kleiderman? Can't remember. Reuven Greiner on piano. Okay, and thank you for Rob Ball for helping us with all the tech stuff here and make this service possible to be broadcasted to you. Yedid Nefesh, page 20 in your books. Yedid Nefesh, Afarachama, Beshocha Lecha, El Retzonecha, Yad Motzav Lecha Kemo Ayal, Ishachave El Molad Adecha, El Avelo Yedidotecha, Minochetu Vechol Ta'am, Atur Na'et Ziv HaOlam, Nafshi Cholat Ahavatecha, Ana'el Na'efanala Be'avotla, No Bamzivecha, Astitchatzek V'titrapeh, V'ha'aytala Simchat Olam, Vatik Yemonam, Rachamecha V'chusana, Al Benachuvecha, Izekan Maniksof Niksafti, Io beti febe
עוזך ערך המדע חמדה ליבי חוסנה ויילתי תלם הגלנה וכוס חביבי עלי את סוכת שלומך תאיר הארץ מכבודך נגילה ונשמחה בה וראו כי במועד וכוננו כי מעולם Page 22, Lechu Neranena. Let's bring back that really good upbeat tune. Sing along with us. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריין, נריין, לצור אישנו, לקדמה פניו בתודה. Navia, so ishenu, it's me lo navia lo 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 lo. Lechune dane na, lechune dane na, lechune dane na la Adonai. Lechune dane na, lechune dane na, lechune dane na la Adonai. Faster, lechune dane na, lechune dane na. לכו נרננה לאדוני, לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריע, נריע לצור אישנו, לקדמה פניו בתודה. נריע, נריע לצור אישנו, בזמינות נריע דוד. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מקרי ארץ ותועפות הרים לו. אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו, בואו נשלחה ונקרא. כי אלוהינו אנחנו אמרנו, יצאן ידו, והאם לקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, וכונוני גם ראו פעולי.
40 שנה כובדו ואומרם תויה לבבהם והם לא ידעו דרכי אשר נשבעתי ביפי אם יבואון אל מנוחתי. Page 24. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו הגויים כבודו בכל עמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדה לפניו עוז ודיברת במקדשו, הבו לאדוני משפחות עמים, הבו לאדוני כבוד ואות, הבו לאדוני כבוד שמו, צאו מנחה ובאו לחצרותיו, השתחוו לו בחדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל בל תימות, ידין עמים במישרים, ישמחו השמיים. ישמחו השמיים. Sing along, I know you know this one. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. עיר המים, עיר המים, עיר המים ומלואו. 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 ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל יעלו שדה וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים באמונתו. אדוני מלך תגל הארץ, page 26, Psalm 97. שמע ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטך אדוני, כי אתה אדוני עליון על כל הארץ, מאוד נעלית על כל אלוהים. Bringing back an interesting Or Zarua, a Hasidic one actually, and I hope we sang it through the summer, by the way, and I hope you enjoy it and sing along with us.
אוהבי אדוני סילוה שומר נפשות חסידה מיד רשעים יצילם מיד רשעים יצילם אוהבי אדוני סילוה שומר נפשות חסידה מיד רשעים יצילם מיד רשעים יצילם Sing along. Oh, Zadova, Latzadik, Ulei Shelev Simcha. Oh, Zadova, Latzadik, Ulei Shelev Simcha. Simcha. Oh, Zadova, Latzadik, Ulei Shelev Simcha. Oh, Zadua, Latzadik, Ulei Shelev Simcha. Dai, da dai, na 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 dai. Ai na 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 na. Adanai na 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 na. Nai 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 na na. Zadua Latzadik Ulei Shelev Simcha Simchu tzadikim b'Adonai ve'odo lezecher kodesho. Page 28. Mizmor shiru לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו וזרוע קודשו נה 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 יודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים גירה צדקתו זכר חסדו ואמונתו בבית ישראל ראו כל אפסי הארץ וישועת אלוהינו הביאו אדוני כל הארץ ביצחו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינו וכל זמרה וחצוצות וכל שופר הביאו לפני המלך אדוני רחמיה ומלוכו חבל ויושביו והרוחים חרוכף יחד חרים ידעננו לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק וימים במישרים Nine, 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 nine.
Again, big round of applause to our musicians, Yitzhak Kargaman, Daniel Kovari, Reuven Greiner. Thank you. You guys are so creative and surprising. That's always fun. It was really good. Thank you. Page 30. Adonai malach yirgezu amim. Yoshev keruvim tanut haaretz Adonai betzion gadol veranhu al kol amim. יודו שמך גדול ונורא קדוש הוא, ועוז מלך משפט אהב, אתה כוננת מישרים, משפט וצדקה ביעקב אתה עשית. רוממו אדוני אלוהים שלכם לאדום רגליו קדוש הוא, משה ואהרון וכהניו, ושמואל בקוראי שמו, קוראים אל אדוני, והוא יענם. בעמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו בחוק נתן לנו. אדוני אלוהינו אתה נתעמל, נושא היית עליהם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. Page 32, מזמור לדוד. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני עדים, הבו לאדוני כבוד ועוז. אדוני כבוד מות שמו, ישתחוו לאדוני בהרת קודש. כל אדוני על המים ולכבוד ירים. אדוני על מים רבים. כל אדוני והדר כל אדוני שובר ארצים פי שווה. נעשה על אדוני יפה כמו עקב לבנו וספריון אדוני חוצב לחבוטש. כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אל הילום
יחזור יערור ולחלום לא אומר כבוד היי די די אדוני למבול ישב הישב אדוני מלך לעולם אדוני יעוז לעמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום היי די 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 Page 36, Lecha Dodi. Two versions for you today. Let's start with the first one, with a more traditional one. Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat Let's do this all over again, all over again. Everyone, come on. Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela Shamor v'zachor v'rivur echad Ishmianu elam yuchad Adonai echad Shemo echad l'shemo t'iferet V'tchila Lecha Dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela Likrat Shabbat echu p'necha מקור הברכה וראש מקדם נעשוך סוף מעשה ממחשבה תחילה Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela מקדש מלכים מלוכה כל מצאים מתוך אף לך שבת במקבת תפריחו יחמות עלייך אלה Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela התנערי מעפר כל מילי ושיבגדי תפארתך מיד יד ונשי ותלכי קרבה אל נפשי Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela התעוררי כי באורך כל מיורי שידבר כבוד אדוני עלייך אגלה Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi לקראת קלה ב'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi לקראת קלה ידדי ידדי ב'nei Shabbat nekabela Lecha Dodi לקראת קלה
ידדי, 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 פני שבת נקבלן. לא תבושי ולא תקלי, מה תשתוך אחי ומה תהמי, בך יחצו אני ימי, ולפנתיים אל תילה לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי ואזמיר לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. והיו עם שיסה שוסי, ורוחקו כל מבלי, יסיס עלייך אלוהי, כמסוס חתנה כלה. אוי לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפלותי, ואת אדוני תמריצי, על יד איש בן פצי ונצמחה והקהילה. לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי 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 לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי ושלום התרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמונה עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי אוי לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. Everyone sing along. לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי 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 לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי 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 לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. Everyone again. אוי לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. אוי ואזמיר לך דודי לי כתלה, ידדי, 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 פני שבת נקבלה. And now we're going to hand over the microphone, or the screen, I should rather say, to Rabbi Grover, who I hope... I'm here. And I will ask him to Hi, everyone. unmute. Shabbat Shalom, Yashikoah Tibi. Can you unmute And Rabbi Grover? Yeah. I am unmuted. Yes? Okay, great. Yashikoah to you, Tibi, and to your whole choir. I love this service. I think it's one of the best things that have come out
of this pandemic. Thank you for keeping our energy upbeat and positive, even through a difficult time. I'm going to give a short Dvar Torah this evening, just to remind you all. In the synagogue this week, we're reading the climax of the Exodus from Egypt in Parshat Bo. This is when the plague of the firstborn takes place, and ultimately Pharaoh says, "Get up and go out, go worship God as you have spoken." After Pharaoh says that, he says something that I found interesting. In the same week where in America they lost a president, and in Canada we lost a governor general, that is both heads of the executive branch of government in some way had a transition this week in our countries. But of course, those went in very, very different ways. If you compare and contrast how these events happened in each country, maybe you'll learn something about the human tendency to admit wrongdoing versus the human tendency not to admit wrongdoing. And that's what I was thinking about with this strange line that Pharaoh uses when he lets the people go. He asks Moses and Aaron to bless him. Uverachtem gam oti. Just as he's saying leave, can you believe the chutzpah of Pharaoh? Bless me. After all of the suffering, this scoundrel who threw Jewish babies into the Nile River has the chutzpah to ask Moses and Aaron to give him a blessing. Some of our sages say that Pharaoh asked for a blessing because he was a firstborn and he feared that he would die in the plague. So he asked for prayers to be said on his behalf to save his life. It's a bit far-fetched for me. Others say that his request for a blessing was a request to be forgiven by the people of Israel. Forgive me for everything that I put you all through. But I would suggest something else. I always saw this as something else, actually, when Pharaoh says, bless me. I think that Pharaoh wanted the people that he enslaved to feel gratitude towards him. He wanted to be acknowledged and thanked. After all of the plagues, after all of the trouble, he still wanted the credit for letting the people in the end go. It's a preposterous request. I think he must have been a bit detached from reality to believe that the Jews would ever thank him for having sent them out of Egypt. But we can see this not just as a character trait in Pharaoh, this crazy idea that he must have had in his head that the whole world is subservient to him. And if he does anything, even after he makes mistakes, he is to be thanked for correcting his mistake. It's not just, I think, a trait that we find in Pharaoh. Even Maimonides says that Pharaoh symbolizes the evil inclination of every person. Pharaoh is the type of person who tries to shirk responsibility for his deeds. He wants to live in a world where he's the boss, where he's divine, where everything operates according to his plans. All of humanity is subservient to him, and he can behave as the most corrupt person alive without any negative repercussions or consequences. Pharaoh never expresses remorse for what he's done. He doesn't ask Moshe for forgiveness for his cruelty. This is a man who believes only in himself. That's why I always understood this verse as Pharaoh saying, why don't you thank me now for letting you all go? He believes that he deserves gratitude, ignoring completely the reality that he's just a small part of the world in which he lives. This can be applied to, I think, anybody who lives in denial, no pun intended, refusing to take responsibility for their actions, naively believing that you're deserving of a reward. And I think we should recognize what happened at Rideau Hall with our Governor General, that we had at least a Governor General who took
responsibility for her actions, who expressed remorse sincerely and a desire to change her ways. And that's refreshing in a way when compared to some other transfers of power in some other countries. It is good to have leaders who understand that they are just a small piece in the puzzle, not looking for gratitude, but looking for the satisfaction of being of service to others. May these lessons enlighten us on this Shabbat and in the decisions that we make in our own lives. Shabbat Shalom, everyone. Thanks so much, Rabbi Grover. And we'll continue with Psalm 121. I'm going to share my screen. Just a moment. So everyone can read the words with me. Shir Lamala. Song of Ascents. I lift up my eyes to the mountains. Where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Amen. Those in need of reciting Kaddish, I'm offering you a prayer in place of Mourner's Kaddish. Please recite it with me. Ribono shel olam, Elohei aruchot lechol basar, Master of the world, God of the spirit of all flesh, it is revealed and known before you that it is our fervent desire to praise your name and to remember and honor our beloved. By reciting the Mourner's Kaddish in the company of a minyan. Though circumstances prevent us from doing so, may our yearning and prayers find favor in your eyes and be accepted and received before you as if we had prayed that Kaddish. May you grant hope and healing to all who suffer, and may we soon be able to once again safely gather in holiness and joy. May your name, Adonai, be elevated and sanctified everywhere on earth, and may peace reign everywhere. Oh, say shalom,
שלום במרומיו, יעשה שלום, עושה שלום, שלום במרומיו, יעשה שלום. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום, עושה שלום, שלום במרומיו, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום, שלום במרומיו, יעשה שלום, עושה שלום, שלום במרומיו, יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שבת שלום, מה יפה היום. שבת שלום, מה יפה היום. שבת שלום, מה יפה היום. שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת, שבת שלום, אוי שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת, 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 שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת, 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 שבת שלום, שבת, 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 שבת שלום, שבת, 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 שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת
Shabbat, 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Hi, Carmela. Shabbat Shalom. She was beside, go right there. Shabbat Shalom. Shabbat